en el tiempo, si hay espacios sagrados, también hay tiempos sagrados, ¿eh? ¿Y cómo sabemos que hay tiempos sagrados? Porque no es lo mismo un domingo que un lunes, todos lo sabemos. El domingo, o sea, a priori todo el tiempo es igual, da igual. La división de la semana en 7 días es puramente arbitraria, de hecho se la copiamos a los judíos, y los romanos contaban de 10 en 10 los meses, las semanas, los meses. Pero hay un momento que algo nos dice, este día es sagrado, este día no se puede hacer una serie de cosas, este día se deben hacer una serie de cosas.